Evropa immunizaţiya aftası geçer neetlän ilerletmää ideyayı, angısı insannara karşı gelän hastalıklardan korumasınnan baalı. GRT kanalın "Dialog в студии" programasında bölä akţiyaların geçirmesi faydasını açıkladılar. Mediţinanın en büük başarısı bu uurda poliomiyelit hastalıını ensemäk, nışannadı Komrat saalık merkezin başın yardımcısı Valentina Fileva. Bizim aramızda var yaşayannar 1950-ci yıllardan, angıları bilerlär hem akıllarında tutêrlar o vakıtları, açan poliomiyelittan vakţina koyardılar. Ondan sora o hastalık azaldı insanın arasında. Ama biz hep okadar büün dä ilerlederiz o vakţinanın koymasını, neçinki devlet uurunda vakţina programasına geçeriz. Poliomiyelit o çirkin bir hastalık. Eer o ölümä getirmärsä dä, o çok sıra insanı kötü sakatlaa vardı getirdi, açıkladı Valentina Fileva. O çizgiledi, ani vakţinanın yardımınnan dünnedä kızaklamaktan hem başka zor infekţiyalardan insannarın ölümneri azaldı. Vakţinalar herbir yaşta koyulsunnar lääzım, çekederäk uşaan duumasından. Önemli eri kaplêêr heryılkı sezon vakţinaţiyası prosesi dä. Очень важно, чтобы наше население понимало о том, что вакцинация — это единственный метод. Bizä deyni çok önemli, ki yaşayannar annasınnar, ani sade vakţina var nasıl kontrol edilän hastalıklara karşı olsun. Eer anarsak bizim dedelerimizin vakıtlarını, o zaman vakţina yoktu. Uşaklar arasında ölüm pek büüktü. Diri kalardı en kaavi saalıklan insannar. Была достаточно высокая среди детского населения в особенности, и выживали сильнейшие. Geçän yıl Moldovada 217 kızamak hastalıı sayıya konuldu. Doktorlar söleerlär, ani bu hastalık vakţina yapmayan insannarda taa çok karşı geler. Uzmannar ana-bobaları vakţinadan vazgeçmemää teklif ederlär, çünkü vakţina infekţiyadan korunması için en faydalı olêr. Ekaterina Manita, Anna Çibanova, Vyaçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär.